Ég heiti Kristín Dóra Sigurðardóttir og ég hluti af Roblox fyrirtækinu sem vann frumkvöðlakeppnina í fyrra. Og við sem sagt byrjum á því að reyna að finna hugmynd sem það klárlega erfiðasti parturinn af öllu ferlinu, að finna góða hugmynd sem mann langar til þess að vinna með og sem skemmtileg. Og við byrjum á einni hugmynd og unnum með hana í alveg viku og við höfðum ekki rosa langan tíma, við höfðum 7 vikur til þess að byrja á verkefni og klára það og vera með það á vörumessunni í Smáralindinni. Og við byrjum á því að vinna verkefni sem var fyrsta hugmyndin okkar í viku og svo ákveðum bara að það var ekki alveg að ganga upp og það var ekki ákveðasvið okkar og það var ekki skemmtilegt, þannig að við komum með aðra hugmynd sem Roblox og það sem sagt robotakit fyrir krakka eða hvern sem í rauninni sem vill læra á robota. Og við ákveðum að gera leiðbeiningar á íslensku til að hafa þetta svolítið miðað að því að gera menntun aðgengilegri fyrir alla og eitthvað við vorum að reyna að finna svolítið gat í markaðnum til þess að fylla upp í. Og þetta endaði að vera bara ótrúlega skemmtilegt en það fór ótrúlega mikil vinna í þetta og við þurftum að huga vel á hönnuninni og við reyndum líka að hugsa svolítið að hafa hana umhverfisvæna og umbúðirnar umhverfisvænar því að það var svolítið stefnan þá og enn þá. Og svo var líka ótrúlega mikil vinna að gera leiðbeiningarnar flottar og góðar og einfaldar og skiljanlegar og við fengum nokkra krakka til að testa þetta og sjá hvort þetta væri ekki nógu gott hjá okkur. Svo var það bara vinnan sjálf að búa þetta til og það var svolítið meira en að segja það og við þurftum að panta hluti að utan og það var smá stress því að hvort það myndi ná að koma til Íslands í tæka tíð. En það heppnaðist allt saman og við unnum bara hörðum höndum í framtíðarstofunni í Tækniskólanum og vorum þar eiginlega bara frá 8 til 4 bara heilan vinnudag í 2 vikur að redda þessu fyrir vörumessuna sem heppnaðist ótrúlega vel. En svo var líka alls konar pappírsvinna sem var tengd verkefninu áfanganum sjálfum eins og alls konar skýrslur og svona. Og það var alveg mikil vinna á allt hitt og við þurftum svolítið að finna út úr því hvernig við ættum að skrifa hlutina og hvað við vildum hafa í skýrsluna og hvað ekki. Svo þurftum við að redda myndatöku fyrir skýrsluna til að vera með myndir og eitthvað svona. En við vorum ótrúlega heppin að fá að vera í Tækniskólanum og nota alla þá tækni sem þar og það bara ljósmyndarými og hljóðrými og sem heppnaðist alveg ótrúlega vel allt saman. Og svo kom bara að við erum messunni sjálfri og þá vorum við heldur illa undirbúin fyrir básinn og við vorum ekki alveg búin að pæla mikið í þessu þannig að við rukum út í rúmfattalæður og keyptum nokkur box til þess að hafa sem borða þannig ég mæli með því að pæla svolítið í því áður en að það komið á staðinn. En það heppnaðist allt alveg ótrúlega vel og það tók allir voða vel í þetta og við vorum svolítið kannski ekki eins og hinir alveg þannig að því að við vorum með róbot bara út á miðju gólfi og vorum ekki að labba og þannig að kannski smá athyglisýki en það tók allir voða vel í það og heppnaðist bara vel. Og svo endaði það bara þannig að við unnum keppnina í Áríðar banka á endanum og fórum út og kepptum þar á móti alveg ótrúlega flottum fyrirtækjum sem voru öll með alveg svakalega flottar hugmyndir. Og við unnum ekki þar en það var samt alveg ótrúlega reynsla að fá að fylgjast með öllum þessum flotta krökkum sem voru að gera góða hluti. Og svo var líka með skýrsluna sem áttum að skila fyrir keppnina. Það var svolítið mikið vesen að finna út í hvað ætti að vera í henni og hvað ekki og við fengum mikið sérstaklegar upplýsingar það sem ætti að vera í henni. Þannig að endilega bara ef ykkur vantar ykkur upplýsingar eða viljið fá að sjá skýrslu sem hægt kannski að vinna svolítið eftir þá megið endilega að hafa samband við okkur og við getum bara að redda því. Ég held að mikilvægasta í þessu ferli bara að finna góða hugmynd sem allir hafa gaman að gera af því að þetta er mikil vinna og maður kemst ekki hjá því og það er alveg umurlegt að þurfa að vinna ótrúlega mikið í ykkur sem manni finnst ekkert gaman af því að þetta er alveg nógu mikil vinna nú þegar. Og svo heilræði bara að skapa góðan anda í teyminu og vera með góða samvinnu og vera með gott plan bara ég ætla að gera þetta og þið ætla að gera þetta eða eitthvað svoleiðis. Og svo kannski líka bara reyna að fá eins miklar upplýsingar og hægt frá kennurum og frá þeim sem að vinna að þessu verkefni. Að það gerir lífið léttara að vita hvað þú ert að gera og hver markmiðin eru og gera kannski bara to-do lista og geta bara tjekkað úr honum eða bætt við eins og þarf.